Sawa. Wanyoye ubuyi. Wapi na bodano? Nimegenda ubuza na kumeza niho buyi. Kumeza muri sala? Sawa mama ndakini. Kanu banguke. Ali bobo. Nabubuze kumeza je sinje wabusitse. Nakwibata amaso ufise. Ajya wose mundu watembere kweli urabura yubuyi. Nabubuze neje navyo wabusitse. Yo. Teka mana yanje. Ejo hamweje kubukoroga namenye wabusitse. Ubu neza ko yigire ikigihura mutwe kweli nyene ntabwo wabonye arya munsi kweli. Waravye muri shambura neza hose urabura ubuyi. Basi wowe kabuzana bumenye yo kuba. Isamu wanje ngenda gahoravye mona kikuku ndagira gusanga ni ngorane. Samanje kuburaba ndagira ngo Bibi. Nikaja kuraba. Ngenda biga kanyo. Ngenda biga inyoni. Mawe ambia zombuyi sinzo Mbali na wewe. Jewe mawe mbona wewe. Agwa tukunenda no wanga. Murabufise. Songa libala. Mawe ntiyabukoroza jo mijoro ntiyambye kazoma mu gitondo. Erega naje nzogu. Twagwa arazana n'ibisuguti. Nzogwa n'ibisuguti. Jeho ntibamubwiye yuko bazumuha niyo mwana ujya mwana we washiba bamukura. Yo wanyakora fisinda mawe ntafisinda. Je ntagana gutega n'ibisuguti. Ko mawe ntatoyitwara. Barazanye n'umusegeteri. Baduha butike. Baduha butike. Basi nzogubuye nzoguha inyoni. Sinabonye akanyoni hariya mu cyari muri rwa ruti. Uratangwe kuza kunenga. Ati none wewe ni hari iwacu bari hari iwacu. Nariya cyari. Nawe ntumwa rero nawe ngaha. None bavuza agomba mu. None nyoko wawe ni hari yamaye n'ikijumbu wa munsi n'umwumba. Allah. Ego kwe. Wewe wa musi sinajuka cyumbwira ngo singukugari ukacumugari. None kajya ni kari gatoyi. None tugasangira ukacukumu. Basi uraza kumpa ibikoko nikoko risafuriya. Nawe mawe cyagiye kumutsa. Iyo nziko yinzwe naje nzokwima. Bishwe n'unwa rero. Basi nzokwima. Wowe wa musi hamwe naje kujya ntiwacuma kadagara kangana nk'ubu. Abara je yo none mama muturutsi wavuga ko wabuze ariko je nawe ubonye impama tora mwana nikiyiko God have mercy. kumbe mwabaye abana babiri kumureza kiyo cyonze kuruma naje kumubaramira oyo ganyoye mwana uganyoye naje ndamu murasangira naje yaranyimye mu yatsi ukorizere muri murasangira impayimwe murasangira tora mwana nawe nunu ni musangire ndogwane ndogwane katagara katoyi naje ntaje impako imweduke murekanwe ndagashiwe muhungu ameze gute nawe ndagashiwe muhungu yatone kuronese none nyine wewe namuteka wari togende wabe sasa kubera cyama yo musi wari ubugari niwe niyaciye makatoyi agacabera kumiko mugabo yagwara gacho mugabo nawe araso ko ngora tukeye kandi yera yase ko nimba n'ubugire ko wase kwa ngokwe mureka mwe banje ndabona ngora bonge nani wari mureka wina kuri kipenyi mwanga wese naje nakashya mwanda sasa na kule kuwawe ego anza mimi nangu nzokuha umwana winda ndende nkuko winsiko yenza ko uzoyitwara he yakire mwana Urabyambaye. Imashaka fatwa urakarushwa wa mwana aho no mwana uzokwime nzokwima urakuja gutundeza nzokwima zorabane waza guteza wacu dawe Allah.